Ladôm na ureuëng gasien, teuh gasien gét geuh. Meunyoe sidroe ureuëng inong rok panyang, meuhija krông, meujileubab, lagak geuh keudeh meututôp aurat, adak hana lagak hi geuh lam agama gobnyan lagak. Pakon tutôp au? Meugeubri teuk raseuki Tuhan. Pluek panen. Watée panen bak sawét, panen bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pham geubloe Honda, kana Honda barô. Teuh geujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue legging ka geusôk. Ha, nyan ka luweue legging, ka meuhi keutat bacut, barô na hon, aneuk eu teuh kana ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto Teungku, ma, masya Allah, iluweue keutat, bajée pas, teuh ta-eu teuh geurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang, ka jeuet keu janda pirang, igoe nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut, tetreun ka ngon luweue puntông, pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang meuhija krông, ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureuëng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuh le leubeh lom. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma, wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, bismillahirrahmanirrahim. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Wa fi ayatil ukhra, laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Wa qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyul karim. Amma ba'du, pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan keu hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena gurée-gurée, teungku-teungku sering geusampaikan bahwa nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, taakui atawa han, na nikmat laén nyang leubeh rayeuk daripada nikmat iman. Na nikmat nyang leubeh rayeuk daripada nikmat Islam, yaitu nikmat geupeulahé lé Allah Nabi Muhammad keu geutanyoe dan geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Allah neujanji dalam hadis kudusi, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Adak meukon kareuna gata, hai Muhammad, sapeue han lôn peugét. Cuba geutanyoe bayangkan andai kata hana geupeugét Nabi Muhammad, mustahil akan na donya. Hana donya nyoe, watée ka hana donya teuntée hana asoe donya. Geutanyoe nyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Ka teuntée hana geutanyoe ban hana donya. Ban hana geutanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Tapi gara-gara geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah, geupeugét donya, geupeugét asoe na geutanyoe, maka nyan keuh tateumeung rasa nikmat iman dan nikmat Islam. Óh lheueh nikmat nyan geupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, umat nyang pilihan. Ban padum na jai umat-umat ateueh rhueng donya nyoe neupeugah lé Allah, tapi geutanyoe nyang geupiléh lé Allah jeuet keu umat Muhammad, artinya malam nyoe geutanyoe umat nyang terpilih. Maka kareuna geutanyoe jeuet keu umat nyang terpilih, jeuet keu umat Nabi Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi. Nyoe keuh bak patéh nyoe nyang geuboh nan iman. Amantu billah, percaya kepada Allah, bahasa Indonesia, patéh bahasa geutanyoe. Patéh keu Allah, amantu billah, amantu bir rasul, patéh keu Allah, patéh keu Nabi, nyan keuh nyan rukon iman. Nyan, meunyoe meunan, nyan baru tateumeung nikmat iman. Dan tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Dudoe baru geusangkot nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat sehat, nikmat keuseumpatan geubri lé Allah, nikmat aman teuntram geutanyoe, beumacam-macam nikmat. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri. Geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah, beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama nyang muktabar. Yang mulia dan yang terhormat kepada Abu Imum Syik Masjid nyang sangat geutanyoe banggakan nyoe. Gurée geutanyoe mandum, teumasok gurée ulôn tuan. Ya, beliau juga seorang pendakwah, teuma hana that geutem jak. Ya, luar biasa, Teungku Saifuddin Muhammad, SH, MH ujong. Ya, gobnyan SH sarjana hukum, ulôn tuan SH sisa hidup dang-dang meulinggai beu uteuk. Juga kepada seluruh gurée-gurée banmandum nyang hana mungkin lôn tuan sebut satu demi satu, pimpinan dayah, pimpinan balée beuet, pimpinan majelis taklim. Juga istimewa pula penghormatan lôn tuan kepada seluruh BKM masjid, Badan Kemakmuran Masjid dan panitia dan sebagainya. Juga yang mulia dan yang terhormat kepada ureuëng syik geutanyoe bandum nyang na di Bireuen nyoe, Bapak PJ Bupati. Ya, beliau saat nyoe ka lheueh neupeugah, ya, lôn tuan Teungku Abdul Wahid sangat, puta bah bunoe, sangat luar biasa. Sebenarnya lôn tuan pi, geupeugah, oh, meunoe peugah i Pak PJ, ka arab tuwoe lôn tuan. Nyoe Teungku Abdul Wahid tidak asing lagi di Aceh. Lôn tuan bak geupeugah tidak asing, nyan seunang até lôn. Meunyoe geupeugah lôn ureuëng asing, nyan nyang cukup yo tu. Ya, Teungku Abdul Wahid tidak asing di Aceh, cit tapi Aceh. Tapi meunyoe geupeugah nyoe orang asing, ka payah bahasa Inggris malam nyoe. Ya, maka malam nyoe bahasa Aceh, walaupun Bapak Bupati bunoe bahasa Indonesia, berapa kan? Ya. Juga kepada staf-staf beliau, penghormatan lôn tuan kepada anggota dewan nyang ka berhadir nyoe hana lôn sebut lé satu-satu, panyang habéh watée. Juga kepada Bapak Kepala Dinas Syariat Islam, juga kepada dinas-dinas yang lain, gurée-gurée lôn tuan, ureuëng syik lôn tuan, Teungku Haji, Ibu Hajah, panitia dakwah, dan penghormatan lôn tuan kepada Bapak Geuchik gampông nyoe, juga kepada imum-imum dusun, kepada seluruh tokoh masyarakat, panitia dakwah, hadirin wal hadirat, yang terakhir kepada aduen lôn tuan sebagai protokol saat nyoe nyang ka lheueh geuprotokoli lôn tuan. Hadirin yang berbahagia, malam nyoe geutanyoe tapeugét dakwah sebagaimana geusampaikan lé Bapak PJ Bupati geutanyoe bunoe, juga Bapak protokol atau Teungku protokol geusampaikan tentang Maulid Nabi. Jadi, peue hikmah tanyoe tapeugét Maulud Nabi? Jadi, peugét Maulud Nabi nyoe, watée bak saboh uroe Nabi neubeurangkat dari kota Meukah meunuju keu Madinah, hijrah Nabi keu Madinah. Watée trok u Madinah, ureuëng Yahudi nyang na di Madinah watée nyan ipuasa. Ureuëng Yahudi puasa. Watée ureuëng Yahudi puasa, Nabi neutanyong bak Yahudi-Yahudi Madinah, "Pakon ka puasa uroe nyoe?" Ijaweueb lé Yahudi nyan, "Uroe nyoe hadza yauma Asyura. Ini adalah hari Asyura." Asyura nyan uroe keu-10 daripada buleuen Muharram, bak 10. Teuma geutanyong lé Nabi, "Keupeue ka puasa bak 10 Muharram?" Ijaweueb lé Yahudi, "Beureubetulan bak 10 Muharram nyoe uroe lham Fir'aun." Na deungoe ceurita nyan mi? Tapi nyoe han mungken taceurita malam nyoe, panyang ceurita. Watée Fir'aun ilét Nabi Musa, Nabi Musa troh bak binéh laôt dan pasukan. Itanyong lé pasukan Nabi Musa bak Nabi Musa. Meunyoe bahasa tanyoe, "Musa, ho tajak lom?" "Laôt." Geujaweueb Nabi Musa, "Adak laôt ka keulôb lam laôt." Maté teuh meunyoe bahasa tanyoe, "Han jeuet lôn, han jeuet kamoe meulangue Musa, han ék talangue laôt." Geujaweueb lé Nabi Musa, "Ka balek u likot, pasukan Fir'aun dan Fir'aun sedang mengejar kita." Teungoh ilét, maté teuh cit, soe göt. Ka keuh tagrôp lam laôt ju. Rupanya bak watée nyan troh peurtolongan Allah. Allah neukheun bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu ke laut." Cok tungkat, péh lam ié. Geucok tungkat Nabi Musa, puam, geupéh lam laôt. Teuplah laôt dua, jeuet jalan bak teungoh laôt. Kôb lagak jalan. Neukheun lé Allah bak Nabi Musa, "Musa, pakat ureuëng nyang meuiman tamong." Maka Nabi Musa neukheun, "Soe meuiman keu Allah dan Rasul, nyang patéh keu Allah, nyang patéh keu Rasul, meunyoe meunan silakan tamong lam laôt." Beudôh tamong teuh lam laôt, plueng laju kareuna ka jeuet jalan. Teunyata ka troh Nabi Musa bak teungoh, meutroh teuk Fir'aun dan pasukannya. Teugleng Fir'aun, teudong Fir'aun bak binéh laôt. Pakon? Ikalon lam laôt na jalan kôb lagak. Teukeujot Fir'aun, hantom ieu na jalan lam laôt. Teuingat Fir'aun, nyoe anggaran thon padum ipeugöt. Lagak that jalan. Lagak that jalan watée nyan. Nyan padahai mantong Fir'aun lagak jalan. Beda that ngon jalan geutanyoe lawét nyoe. Rupanya hadirin yang berbahagia, ibeudôh Fir'aun itamong cit dan pasukan. Watée ka troh bak teungoh laôt, Allah neukheun lom bak Nabi Musa, "Musa, hantamkan tongkatmu kembali ke laut." Geucok tungkat, puam, geupéh lom, meusambong laôt. Lham Fir'aun lam laôt, seulamatlah Nabi Musa dan pengikutnya. Maka Yahudi bak watée nyan, karena lham Fir'aun, seulamat Nabi Musa, dan ureuëng Yahudi nyan umat Nabi Musa. Maka karena awaknyan bersyukur kepada Tuhan mereka, berterima kasih dalam bahasa geutanyoe kepada Tuhannya yang telah menyelamatkan Nabi Musa daripada kejaran Fir'aun dan menenggelamkan Fir'aun, geupeulham Fir'aun, maka dengan bersyukur nyan mereka, hana deungoe, ya? Puasa, Yahudi puasa. Nyan iceurita bak Nabi Muhammad. Geujaweueb lé Nabi Muhammad, "Meunyoe nyan alasan kapeugah, leubeh utama lôn, leubeh patot lôn, lôn puasa keutimbang kalian mandum. Daripada gata-gata leubeh utama lôn puasa." Maka Nabi pun berpuasa di 10 Muharram. Sampai geutanyoe na peundapat ulama supaya bék meuhi that, karena meusigoe that ngon Yahudi uroe nyan, maka sunat tatamah uroe Tasyu'a. Na muphom mi Tasyu'a? Uroe keu-19 Muharram. Maka sunat puasa Tasyu'a dan uroe keu-19 ngon uroe 10. Ya, ngat khilafiah bacut ngon Yahudi. Maka hadirin yang berbahagia, rupanya nyoe keuh neukalon, dub Yahudi bersyukur kepada Tuhan karena selamat Nabi Musa. Maka Nabi Muhammad pun berpuasa. Geutanyoe pakon tapeugah khauri Maulud? Bersyukur kepada Allah. Pakon? Kon seulamat Nabi Muhammad, seulamat geutanyoe gara-gara wab lahé Nabi Muhammad. Leubeh-leubeh jahiliyah, jipoh ureueng inong udeb-udeb, maté ureueng inong. Man gara-gara seulamat ureueng inong, kan payah tabersyukur tanyoe agam. Geuseuôt lé ureueng, keupeue tabersyukur Teungku tanyoe agam, ureueng inong sagai seulamat. Hai, gara-gara na ureueng inong na tanyoe agam. Aci bék na ureueng inong mandum tanyoe pat taneuk teubiet lam tembok. Meunyoe meunan berterima kasih, nyoe keuh berterima kasih kepada Allah, bersyukur gara-gara lahé Nabi Muhammad, peugöt khanduri Maulud, syukur ya Allah ka neupeulahé Nabi. Dan Maulud kali nyoe sangat luar biasa. Lahé Nabi bertepatan 12 Rabiul Awal hari Senin. Itanyoe pih paih singoh uroe 12 Rabiul Awal. Luar biasa nyoe. Ya, nyoe jareueng teuingat ureueng. Ya, nyan payah tapeugah-peugah nyan. Jareueng teuingat, lagèe ureueng teuingat keu Muharram keunan. Muharram tahun baru Islam. Nyan le ureuëng ka tuwoe. Brat laju tuwoe ureuëng di Aceh, sampai baroesa nyan memperingati tahun baru Islam konser ipeuduek. Tuwoe bahwa nyan 1 Muharram, hari tahun baru Islam. Keujeuet payah tapeuingat-ingat keulayi nyoe, bék sampai tuwoe teuh lom. Nya, nyoe brat tuwoe nyoe, peue lom ka meujampu-jampu, tanyoe uroe nyan paih. Watée tahun baru Islam, ipeuduek konser, nyoe watée Maulud, ka na pon, tanyoe. Isra Mi'raj enteuk lheueh peue lom. Pokok jih leungkap barang di Aceh. Ha, meunyoe meunan nyoe bersyukur. Jadi bersyukur nyoe payah, Teungku, payah bersyukur. Payah that-that bersyukur. Allah sampai neukheun teuntang bersyukur nyoe, "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Meunyoe katuoh bersyukur, kheun Allah, nyan akan kutambahkan, la azidannakum, pasti akan kulipat gandakan. Wa la in kafartum, tapi jika kamu kufur, kata Allah, inna adzabi lasyadid. Jadi kalimat inna nyoe, meunyoe bahasa ureuëng beuet nyoe taukid, Teungku. Nan tuoh taukid, inna kheun Tuhan keubiet-keubiet. Artinya pasti. Nyoe brat ancaman Tuhan kepada orang yang tidak pandai bersyukur. Inna adzabi, tunggu azabku, lasyadid, brat that azab lôn meunyoe hana katuoh syukur. Jadi sesuatu nikmat Allah yang payah bak manusia itulah bersyukur. Ureuëng Aceh jameun supaya ngak bersyukur ureuëng Aceh nyoe bék putôh-putôh bak babah syukur. Iji syukur nyan na padum macam, ya. Syukur ngon babah, alhamdulillah, syukur ngon babah. Tapi syukur deungon laén. Syukur ngon nikmat, geubi harta, cok harta ba bak teumpat nyang geuyue lé Allah. Geubi keuseuhatan, pergunakan keuseuhatan, geubi jabatan, pakai bak geuyue lé Allah. Nyan syukur dalam bentuk yang lain. Tapi syukur deungon mulut, alhamdulillah, terima kasih bahasa Indonesia. Nyan ka iba makanan laju. Nyan bék tuwoe, alhamdulillah. Nyan nyoe hana peue tapeugah ilée, Pak. Lakée meu'ah. Adak meutapeugah that hana soe deungoe, makanan mata mandum ateueh nyan. Ureuëng Aceh, hana tateupeue akai ureuëng Aceh. Nyan barô kueh nyang ibi hana geuteumé deungoe dakwah. Meunyoe na ureuëng dang luwa, soe nyang teubiet 100 brui teubiet mandum lôn tinggai. Bah bagi nyan ju lé, bagi ju. Nyang han sép ié keudeh bak kulah jak. Ka, ka. Droeneuh hana peue ragu mi teutap trok ukeue neuh. Ya, insya Allah mandum malam nyoe meurumpok. Meunyoe meunan ci neukalon, bahasa ureuëng Aceh jameun syukur, untông. Bak babah ureuëng Aceh na bahasa untông. Untông nyan alhamdulillah, syukur. Aci neueu ureuëng Aceh ka sabe-sabe untông nyoe kan? Meusi teukeudi siab banjir. Banjir itamong ié lam rumoh. Watée ka tho rumoh geukheun lé po rumoh. Untông itamong ié mantong Teungku hana ngop bubông. Untông. Padahai rugoe cukup jai ka. Oh, siab punoh mandum, siab ié ka punoh, bubông-bubông ngop. Teududoe abéh itreun ié barang tinggai geukheun. Untông barang tinggai dalam hana hanyot. Untông, padahai ka rugoe. Teukeudi reuloh rumoh-rumoh mandum geuteumeung plueng geukheun, untông seulamat kamoe Teungku meuteumeung plueng malam nyan. Rumoh ka abéh mantong untông. Reubah honda bak jalan pum, anco honda geukheun, untông honda anco ureuëng po seulamat. Padahai peue untông honda pih hana abéh kredit lom. Puam patah aki geukheun untông patah aki Teungku igila lé moto adak meumeuculok ulée. Abéh Teungku abéh. Untông aki ka patah mantong untông. Tuop igila ulée lé moto. Untông meuninggai di teumpat laju adak meuhan na peue tapeulara siteungoh maté Teungku. Mantong trok bak maté ureuëng Aceh untông. Meunyoe Cina Teungku sibék ôk sagai, haiya, lu gila, lu gila, lu gila. Sabe rugi Cina. Nyang keujeuet padahai awaknyan kok kaya-kaya, tapi bak babah lu gila, lu gila. Aléh lé kah pungo, aléh jih rugi. Rugi lah. Rugi peugah. Tanyoe ureuëng Aceh sabe-sabe untông. Untông nyan syukur. Jadi bersyukur sesuatu yang sangat payah. Maka neukheun lé Nabi, "Man lam yasykuril qalil, lam yasykuril katsir. Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng meunyoe hana jitu'oh berterima kasih yang sedikit, tidak akan pernah pandai berterima kasih yang banyak. Meunyoe niet hana jitu'oh syukur, entah le leubeh. Leubeh lom hana jitu'oh, nan tu'oh. Nan tu'oh ureuëng hana geusyukur watée leubeh. Aci neueu meunoe contoh. Ladôm kan, watée ka le hana tu'oh syukur. Ladôm na ureuëng gasien, watée gasien gét geuh. Meunyoe sidroe rinong, rok panyang, meuija krông, meujileubab, lagak geuh keudeh meututôp aurat, adak hana lagak hi geuh lam agama gobnyan lagak. Pakon tutôp, meugeubi raseuki Tuhan. Pluek panen. Watée panen bak sawét, panen bak udeueng meureumpok péng, ban meureumpok péng geujak bloe Honda saboh. Pam geubloe Honda, kana Honda baru. Teugeujak ngon lakoe ka meulayi duek péng i likot. Ka geupéng. Alèh nyan ka ban kana péng bacut, ka meulayi bloe siluweue keutat. Ngon luweue lejing ka geusôk. Ha, nyan ka luweue lejing, ka meuhi keutat bacut, baru na aneuk teuka na ka hana tu'oh syukur. Pluek na moto, ban na moto teungku ma, masya Allah, luweue keutat, bajée pas, teuta eu teugeurihing-geurihing ngon igoe pakèk kawat, i kacamata ubé-bé kaca pion Honda siblah-blah. Diôk meugeurubang ka jeuet keu janda pirang nyan. Di lakoe aneuk kalon ban siap geubri lé Allah kana Avanza lawét nyoe, ka keunong moto mewah bacut tetreun ka ngon luweue puntông pakèk silop Swallow, beumeuhi Cina ba manok i Medan. Nyang barakon cit siluweue panyang meuija krông ban kana moto mewah tetreun ka ngon siluweue pun. Nyoe kon mandum lôn keumeung peugah, tanda ureuëng tidak pandai, nyang keujeuet peugah lé Allah, meunyoe niet hana ka tu'oh, teuleue leubeh lom. Ka, "Man lam yasykurin nas, lam yasykurillah." Ureuëng nyang han tu'oh berterima kasih kepada manusia, dia tidak akan pernah pandai berterima kasih dengan Allah. Ya, neueu geutanyoe ngon manusia hana tatu'oh berterima kasih. Terima kasih kepada manusia, hai, sidroe aneuk terima kasih kepada ureuëng syik nyang ka geupeulahé. Itanyoe uroe nyoe kadang-kadang teudeungoe bak dakwah, teudeungoe sabe-sabe ureuëng peugah, "Syurga di bawah telapak kaki ibu, syurga di bawah telapak kaki ibu." Na hadih lom, "Al jannatu tahta aqdamil ummahat." Syurga yub tapak aki ma, ka keuh meutapeutimang teuk ma sabe-sabe, padahai dubna hék yah. Beutateupeue lé geutanyoe syurga yub tapak aki mak, tapi aneuk gunci yub tapak aki ayah. Bék lheueh meurumpok syurga ka hana aneuk gunci. Itanyoe bak peutimang keu ma sagai gét that-that ngon ma, ayah jeuet meunan-meunan, padahai dubna hék ureuëng agam. Udeb kamoe agam nan tu'oh mi. Hai mi eu, udeb kamoe agam lagée kartu pin keunan. Peue patai kheun kartu ATM. Lagée kartu ATM. Nyang kartu ATM deungku asai beutôi tapasoe lumbôi pin, padum nyang tateugon jiteubiet, asai péng na i dalam. Siap teugon kode pin, masukkan bahasa Indonesia tateugon, masukkan kode pin anda, lalu tekan pulan, lheueh tateukan kode pin, alèh nyan nominal padum taneuk teugon, 200 ribée, 200 jiteubiet, 100, 100 jiteubiet, tateugon 500, 500 jiteubiet, tateugon 5 juta, 2 juta jiteubiet. Teududoe teuka habéh péng hék tateugon-teugon, jiteubiet inan, "Maaf, saldo anda habis." Iteunak tanyoe-tanyoe lé ATM. I kamoe agam nyang keu lagée nyan udeb. Beudôh jak mita raseuki uroe malam. Ci neukalon kamoe agam buet meukat kacang, meukat jagong, meukat balon, beudôh jak u krueng, jak macam keureuja. Hék that jeuet keu supir, jeuet keu keuneuk tulak moto meu-u. Jak bah macam-macam tewoe saban tawoe, iteubiet aneuk miet nyang ubeuet ineuk jak sikula TK. Iteugon kode pin lé jih phon. "Ayah, jajan 5 ribée." Ten, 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 cen, iteubiet 5 ribée. Leupah i TK nyan ka iteubiet nyang SD, "Ayah, ilong jajan, ayah, 10 atau limong cit." Ka ten, ten, kode pin ka 10 ilée phon. Babah pintoe. Lheueh nyan na iteubiet nyang SMP, "Ayah, 20." Ten, ten, iteugon kode pin ka 20. Ka 30. Iteunyong meurumpok péng 50 meurukok gohlom tabloe. Siap iteugon lé SMA, "Ayah, ilong 30, ayah, uroe nyoe peureulée puléh." Alèh nyan na aneuk miet iwoe bak dayah, "Ayah, ilôn kitab payah neubloe saboh set Mahli, Ayah." Alèh nyan na tafsir, "Ayah, payah neubloe tafsir Jalalain, Ayah." "Padum habéh péng, aneuk meutuwah?" "Kira-kira 700 ribèe, Ayah." "Alah, ya aneuk meutuwah, ka saba, aneuk." Nyan kalon, meunyoe na péng crét keu jih lom, bèk ôk teuk tinggai, na tinggai, meunyoe le meurumpok, na tinggai meu-300 teuk i dalam, ban tateumeung tatamong u dalam, iteumeung lé mai. Habéh kode PIN, i sampai iblokir ukuran. Teududoe, "Saldo anda kosong." Man peue tanyong ma ATM karak jeuneulah lheueh teuh. Maka berterima kasih. Droeneuh ureueng inong berterima kasih kepada lakoe. Le that-that ureueng inong han geutu'oh berterima kasih kepada lakoe. Hai mi eu, ci sigoe-goe kan? Beuna kalkulator sajan, neuteugon. Meusi neumeukawen, nyoe lakèe meu'ah. Contoh. Ban neumeukawen umu 20 thon. Watèe meukawen umu 20 thon. Jinoe umu neuh meusi nyang na nyang ka 50 thon umu. Umu nyang 50. Watèe phon droeneuh lahé u donya sampoe umu 20. Ya, umu 20 barô neumeukawen ngon lakoe. Umu 11 uroe, uroe lahé sampoe keu 20. Soe tukang bi bu droeneuh? Soe tukang bi bu? Ayah ngon mak, ya kan? Watèe lahé tanyoe kan manyak teuh ma ngon yah bi bu kan? Meunyoe meunan umu 20, sampoe 20 thon geubi bu lé ureueng. Uroe nyoe umu droeneuh 50, nyata 30 thon nyan, soe tukang bi bu? La, peujeuet lalo. Lakoe. Meunyoe meunan soe le tukang bi bu, soe le ma ngon yah teungoh lakoe bi bu? Le lakoe. Peue lom nyang umu 60 ka 40 thon hidup bersama. Na ureueng sampoe 50 thon hidup bersama, lakoe bi. Kon seukeudar hanya geubi-bi bu mantong, leungkap neukalon. Kadang-kadang droeneuh ôk neuh watèe neumeukawen jameun ôk neuh lagèe Indomie maté kompor. Hana pre payah jak bak salon jak rebonding, nyang jok péng lakoe. Kulét neuh baroekon lagèe kulét lôn meunan. Lagèe salè, pisang salè lhok nibong. Uroe nyoe ka meuhi putéh pleuen, geuthat le ka habéh skincare. Nyan soe bloe skincare nyan? Baroekon igoe neuh lagèe jeuneurok pageue sineuk-neuk sapat. Uroe nyoe ka rapat gara-gara pakék igoe kawat. Soe tukang bi péng? Lakoe. Hana pre jak bak sablon. Bak salon. Hana neujak u keudè, lawét nyoe keudè jak u rumoh. Hai cok ode barang kon trok u rumoh ikira. Meunyoe tayue lam kama, lam kama keudeh tamong. Di awak nyang intat pakék nyan ka jeuet keu syedara seupupu teuh. Ka jeuet keu syedara angkat, asai ka ijak. "Bu, paket." Ah, ka tamong ju keudeh u dalam. Itanyoe mudah. Keutik bak jaroe, yue kirém nyoe, yue kirém jéh, macam deungon paket. Lakoe ka payah pasoe lam paket bak 300 takirém u laôt. Tidak pandai bersyukur kepada beutingat neuh. Droeneuh ka lagak hi, teunuwoe jula-jula malam nyang lagèe nyoe, teunuwoe sigoe-goe teuh, ataupun malam-malam, bèk awai that neupreh beuteungeut lakoe sigoe-goe. Ci neupandang ateueh muka lakoe neuh, ya Allah. Adak pih meunan-meunan hi geuh lagèe panseur watèe dom uroe jih. Teungku, ya Allah, Teungku, ya Allah, hana mo tingat ku. Muka geuh, ya Allah, Teungku, ka seulayeue ngon bapak lôn. Tapi nyan ureueng bi bu ku, ya Allah. Baroekon i rumoh teuh peulom tanyoe gasien lakèe meu'ah mi. Tanyoe nyang gasien-gasien uroe jih baroekon inoe ka kaya. Laéh lawét nyoe ka na AC lam kama. Uroe nyoe ka na AC tageubloe lé lakoe nyan. Nyang baroekon teuh taéh cit sajan AC. AC yuk moh ang ing, ang ing, gung lé. Tapi lawét nyoe ka teunang, ka na AC leupie meusab-sab. Beutingat. Kadang-kadang na nyang lakawa nyoe lakèe meu'ah nyang peurumoh nyang kaya-kaya bacut, he, ureueng nyang kaya-kaya kan. Na nyang ka dua goe, lhèe goe geuba u tanoh suci lé lakoe na kan. Na, alhamdulillah, ya Allah, alhamdulillah, lhèe goe ka u tanoh suci, ya Allah, Teungku, seulama lôn meukawen ngon gobnyan. Watèe ngon ayah lôn jameun jangankan u tanoh suci, mu tanoh mirah pat ton tong geuba meusigoe. Na u tanoh hanoe roh jih sigoe pih geuba, geuba bak ureueng meulinggai. Tanoh mirah hampa, han teumeung bak. Ha, maka berterima syukur kepada manusia. Ya, syukur kepada Pak Geuchik. Ya, Geuchik lam gampông, dubna hék Geuchik. Uroe nyoe nyang na tateupeue cit teunak-teunak Geuchik, tapi Geuchik hana teungeut malam karu ngon peurumoh tajak bak Pak Geuchik. Na nyang poh 2 malam trok rumoh Pak Geuchik jak peugah karu ngon peurumoh. Pak Geuchik nyoe lôn jak lapor peurumoh lôn pulan Pak Geuchik. I peurumoh bèk neujak deungoe nyoe Pak Geuchik cit salah geuh nyan. Geukheun lé lakoe, "Bèk salah-salah lôn, Pak Geuchik salah kah?" "Oh, bèk am salah lôn, salah droeneuh, salah kah, salah." Ka karu teuh inan. Geubeudôh Pak Geuchik, geujak peudamé geutanyoe, leupah tawoe geutanyoe, ka karu Geuchik ngon peurumoh geuh i rumoh. Teukaru geutanyoe, peudamé Geuchik, teukaru Geuchik ngon peurumoh, soe peudamé? Maka berterima kasihlah kepada Bapak Geuchik. Itanyoe hék that Pak Geuchik trok bak 5 thon. Itanyoe bak tapike, "Alah Geuchik ka na gaji," tang-tang le that. Pat Geuchik nyang ka kaya ijo, ijok péng lé peumeurintah pat. Hana nunggu. Abéh masa pensiun, nyang na cit Geuchik ladôm meuntée. Abéh masa, abéh masa, stres geuh bak geuteumiki. Kan mangat that, hék that jeuet keu Pak Geuchik. Nyoe lagée nyoe na acara ka lapor bak Pak Geuchik, Pak Geuchik top-top taju, maka berterima kasih. Terima kasih kepada Teungku Imum. Dubna hék imum lam gampông. Uroe nyoe dak beunci-beunci neuh that, hamé neukalon imum nyan. Tapi bak saboh watée imum nyan akan neuhôi u rumoh. Meuninggai lakoe neuh, meuninggai ayah neuh, meuninggai aneuk neuh. Ka Teungku Imum nyan. Nyan Teungku Imum nyan dak beunci neuh kheun macam-macam. Nyan jaroe Teungku Imum nyan lam punggong lakoe neuh singoh. Gobnyan tukang seumanoe lakoe geutanyoe. Maka berterima kasihlah kepada Teungku, maka berterima kasih pada manusia. Tanyoe ureuëng Aceh Teungku, hana tatuoh berterima kasih. Hana patéh. Han. Tidak pandai berterima kasih kepada manusia. Sini kalon. Hai. Tanyoe nyoe uroe nyoe ka merdeka peue gohlom? Nyoe hana cerita merdeka Aceh lé, Indonesia lôn peugah. Indonesia, geutanyoe Aceh hidup lam Indonesia. Tanyoe ka merdeka peue gohlom? Ka. Meunyoe meunan tanyoe ka merdeka, ipeugah lé awaknyan gohlom merdeka, gohlom merdeka, mungkin meunoe jalan hana gét, rak nan ipeugah hana merdeka. Tapi uroe nyoe muprang geutanyoe ngon kafé ka hana lé, ka lagée Palestina ngon awak Israel ka hana kan? Hana. Berarti tanyoe ka merdeka geutanyoe nyan buet soe? Geuseuôt lé ureuëng buet Allah Taala, meunyoe nyang keudok kadong rak nan, cak hana peue tapeugah. Jinoe bèk tadong inan lé rak nan ilée, memang nyan mandum penyebab Allah. Tapi kana geupeugah seubab Tuhan, ngon seubab geumuprang ureuëng awai, ka nyan. Meunyoe meunan merdeka geutanyoe gara-gara na peujuang. Soe di Aceh ci neukalon, na Teungku Uma, na Cut Nyak Dien, na Cut Mutia, na Panglima Polim, na Malahayati. Le that pahlawan-pahlawan Aceh nyang hana meutingat meugeutanyoe. Nyoe kan sampoe Bireuen nyoe, teuta-eu bak seujarah, uroe jih jameun hayeue that Bireuen. Nyoe cit maka geukheun Bireuen kota juang, cit peujuang-peujuang ramé that di Bireuen ka. Meunyoe meunan kalon teuk ureuëng nyan mandum nyang pat di Tambu. Bak kubu syahid lapan, lapan geuh, ban lapan geuh geuprang kafé Teungku, itimbak ban lapan geuh syahid. Di Tambu. Di Jeunieb, iho watée na syahid 44, 44 droe meuninggai. Ro darah Teungku watée nyan punoh darah lam krueng, mirah i krueng Jeunieb ngon darah para syuhada. Meunyoe meunan ureuëng nyan ka lheueh geumuprang jameun seuhingga ka meurdeka. Tapi watée geutanyoe ka meurdeka, apa terima kasih kita kepada mereka? Peue terima kasih geutanyoe keu peujuang? 17 Agustus, na tom neudeungoe droeneuh himbauan daripada aparat-aparat, baik aparat Pemda, baik kecamatan, baik gampông, geupeugah pengumuman kepada masyarakat malam singoh 17 Agustus, neumeusapat u meuseujid, atau uroe 17 Agustus, teubiet mandum, geuchik-geuchik, imum, perangkat desa, jak bak lapangan, duek bak lapangan. Terima kasih kepada Cut Nyak Dien. Terima kasih kepada Teungku Uma. Terima kasih kepada pahlawan mandum. Karena gobnyan ureuëng Aceh, ureuëng Islam, duek ramé-ramé Samadiyah. Na, ya, na. Kam nyoe na peugah bak lôn, guna jak kuat rekam teuka. Tabeuet Yasin di meuseujid malam nyoe, pakon? Malam 17 Agustus. Tasamadiyah, tameudoa keu soe? Keu para syuhada-syuhada nyang ka geumuprang jameun, geurelakan abéh nyawöng geuh demi agama. Tameudoa keu ureuëng nyan. Dak meudeh bak 17 Agustus, sigohlom ipeuék beundera, na ureuëng dong peugét peungumuman. Sigohlom tapeuék beundera, Mari geutanyoe taduek sama-sama ta samadiyah. Samadiyah meuseureutoh goe trok. Tabaca kulhu, tabaca la ilaha illallah. Taniet pahala keupada peujuang. Barô abéh nyan mandum sallallah. Barô jak bak beundera, tapeuék beundera. Terima kasih keupada, ha, ni. Hana carông nyoe, ya, hana soe teuingat lom nyang keu lam kawan nyoe dumnoe jak ureuëng nyang keu kèe nyang na teuingat. Ya. Hana teubayang teukeunan lom, ya, ni. Tapi 17 Agustus tareuloh, tainjak-injak keumeurdekaan, syahid mereka. Ureuëng-ureuëng peujuang nyoe ka meuninggai geutabloh-bloh, sangkira udeb jeuet udeb keulayi para peujuang nyan. Geumuprang geucok beudé kon lé ngon kafé, tanyoe mandum geutimba teuh. Pakon hana tatuoh syukur keupada nikmat keumeurdekaan? Teunyata di 17 Agustus peugét pawai, jak ramé-ramé, meusapat inong, guru-guru. Nyoe lakée meuáh Pak PJ. Nah, droeneuh pih jeuet keu jéh malam nyoe keu peulajaran. Geuba-geuba nyan teuka ikot-ikot lôn. Nyoe mudah-mudahan neutuléh ata-ata lagée nyoe, nyoe ukeue tapeubuet. Nya, meunan. Peusapat nyang guru-guru meusikula, cok aneuk inong, cok aneuk agam, boh beudak nyang inong, nyang inong beudak mirah hu keudeh. Nyang abéh gura pusok tupi lam, nyang inong pusok tupi. Adak meudeh keu tabalek sigoe-goe, nyang agam pakai jilbab. Beudôh jak bak jalan linggang-linggang, bak jalan inong agam tinggai seumayang dum inan, kadang-kadang taba lheueh luho sigala masa, sampai asa-asa mantong bak jalan dum na jai. Tinggai seumayang ureuëng dum meusapat inong agam meujampu inan. Pakiban desya ureuëng nyang ba nyan, ci neuseumiké siat. Bék tanyong bak lôn, tanyong bak ulama. Hana tom teubayang tanyoe. Alheuh nyan tapeugét lomba-lomba, adak meudeh lomba nyang tapeugét rasa syukur geutanyoe, peue lomba tapeugét? Lomba Dalail Khairat 17 Agustus. Nyan syukur keupada Allah, syukur keupada manusia. Lomba Dalail Khairat, peue duek dalail na aneuk miet muda, ureuëng-ureuëng tuha nyang hawa-hawa jameun nyan. I kamoe ka hawa cit nyang tuha-tuha meuneuk bai rama jameun. Dalail jameun teutrok bak kasidah Burdah. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Alhamdulillahi munsyil khalqa min adami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami. Summa salatu ala mukhtari fil qidami, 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 qidami. Ada kamoe tuha wai. Ci neutanyong bak ayah ni nyang ka tuha-tuha nyang ka meulinggai. Ci neutanyong nyoe dalam ayah lawét nyoe, ayah rakitan numpui teupeu. Ayah jameun. I meulasah nyan. Dan ureuëng tuha-tuha awai. Nyang ureuëng tuha awai jeuet pet mata teungku. Meudalail nyan pet mata hana payah eu kitab. Di Blang Pulo, Blang Pulo Lhokseumawe na. Di Blang Pulo nyan na sidroe ureuëng awai nan gobnyan Teungku Muhammad Kari. Muhammad Kari nan geuh. Teungku Muhammad Kari, ureuëng Karaah Tujoh. Abang gobnyan Teungku Syik Rajab nan almarhum, Abu Syik Rajab, ithée na i Lhokseumawe. Malém that, dub Abu Kuta Krueng ureuëng. Nyan geumeudalail ureuëng kok tuha geuh. Teuh geumeudalail, lôn geutôb nyoe muka-muka teungku sab geumeudalail lam kawan aneuk miet muda nyan. Talo aneuk miet muda, aneuk muda kitab bak jaroe, gobnyan hana lé ateueh kitab. Ureuëng kok tuha ka. Na umu geumu 80 ka. Nya, watée nyan ka meuninggai geuh. Nya, nyan ban ureuëng awai-awai neukalon. Hana payah eu lé Dalail Khairat, peuduek dalail. Daerah ulôn tuan di Manyak Payet jameun teungku, nyan dalail peugét tunang dalail. Watée tandeng dalail teungku nyan peuhu lampu nyoe. Sab watée troh kadang-kadang bak ka nyang tajam bacut nyan, nyan ijak panitia plup ipeulé lampu. Plup ipeulé listrik teungku. Ya, mik udeb ju keudroe nan, listrik ipeuhu lampu ipeulé. Keupeue? Ineuk kalon na plep-plop geuh watée. Ya. Bék lagée tanyoe teungku. Teubaca Yasin, Yasin wal Qur'anil Hakim, innaka laminal mursalin. Plup maté lampu, meutasambong teuh ala siratim mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Baru teukeujot, peubuet amin lah Yasin. Hantom biasa. Makanya nukeu peugöt lomba Dalail Khairat. Peue lom tapeugöt lomba azan. Lomba azan. Nyang peunteng lomba azan. Bila peureulèe tagaji ureueng lagak-lagak su nyoe leubeh-leubeh lagèe masjid nyoe, masjid kok mewah, ureueng azan beulagak. Ilôn tuan saat nyoe lakèe meu'ah nyoe ka roh lôn peugah kadang roh putroh-putroh enteuk. Nyang pat saat nyoe lôn seumayang Isya teungku paih trok di Cot Iju. Ureueng azan. Teuh lôn duek lôn simak. Nyang meunyoe na udép Abu almarhum Abu Lhok Nibong. Abu Lhok Nibong meunyoe salah teungku bak mic geupeugah pengumuman. Pulai azan keulai. Bèk bak jih kayue azan, tuka laén. Adak meusangkira na Abu Lhok Nibong tanyoe awak azan inan Cot Iju. Bak takue bajèe u luwa geutarek. Asyhadu an la ilaha illallah. Kan keu masalah hana lagak su, azan salah. Na, asyhadu an la ilaha, sya ikheun. Padahai meutuléh asy, ha. Dudoe na nyang ka jeuet ureueng Aceh. Nyang meusti dudoe ureueng azan nyan. Asyhadu an la ilaha illallah, ha gadoh. Adam di, ha illallah, asyhadu an la ilaha illallah. Nyang kok le gadoh ha. Nyan dudoe nan meusti geuh nyan tak nyoe azan lôn kalon meunyoe keu gubernur. Insya Allah lewat. Dum na ureueng azan keu gubernur. Kopa. Ai na nyang hanco lom lewat, peue meukeusai ni. Bèk lé ék meuramah kèe lôn kupeugah. Bak na bupati roh ku, yo ku. Nyoe, hai na ureueng daerah geutanyoe kan? Inoe daerah nyoe, na lôn dakwah i Matang inan. Kuakèt, watèe keuna caleg-caleg awai uroe nyan. Keuneuk caleg, kan tes Quran cit. Alif Lam Mim. Nyoe kuakèt nyan cerita, meunyoe salah, salah geuh nyan. Geucerita lé geuh nyan, hai Teungku meutuwah. Na ureueng kan caleg, keuneuk ék keu caleg watèe nyan. Nya alif lam mim, alif lam mim lhèe boh huruf. Watèe geubaca kon alif lam nyan, alama. Ma alama alif lam mim nyoe Yasin, yasa juga. Yasa. Meupeugah ilôn bak Pak Kuakèt, dam ni, damah ju bacut Pak Kuakèt, puta tatamah teungku. Alama kah. Nya, maka peunteng nya, ukeue nyan tapeugöt lomba azan. Keuna uroe nyan, sang meusithon kana sang, meusithon bèk salah lôn, ban-ban mantong. Keuna ipeugöt lomba di Arab, lomba azan kana. Nyang na ureueng Aceh geuseutôt sidroe, lhèe lumbôi dua, lhèe lumbôi lhèe geuh nyang meurumpok kana. Lomba azan, peue ureueng Meulaboh, peue ureueng Lhokseumawe. Ah, nyang meurumpok péng lomba, aléh juara lhèe geuh nyan, meuibi péng lé awak Arab, 3,7 miliar bèk salah, 3,7. Sigoe azan di Arab, 3,7 ijok péng. Hinoe meuseujid nyoe, 13 thon taduek han meurumpok péng dit na. Hai ukuran tukang azan payah jak pula-pula bak sawét keudroe, hai pike tukang azan. Hai dah azan hana mupéng dah meugeula, hana meugeula. Dak meudeh meunoe tukang-tukang azan, geubri lah tiket-tiket lé ureueng-ureueng nyoe teuk kan. Lé bupati, ai nan si nyoe, nyoe PJ geuh nyan siat. Nyang asli meuteuk geubri tiket jak umrah, geubri moto-moto meusaboh keu Abu Imum Syik. Ha, ya, meunan. Abu Imum Syik, meunyoe imum gampông ka na ibi-bi Honda ureueng jih pemerintah. Nyoe kali nyoe Abu Imum Syik, ya, rebon jeuet, ya, Teungku Imum Syik. Jeuet, jeuet, Teungku Imum, jeuet, jeuet, bang, ya. Beupakèk AC cit. Kadang hai neuteue leupie. Nyang hom nyan urusan geuh nyan. Pokok jih tajok ju. Nyang lagèe nyan cit tiga. Ya, lomba-lomba nyan. Keu Imum Syik nyan ibi. Hana ku. Imum Syik 3 buleuen sigoe gaji, 350 jok péng. 3 buleuen sigoe, nyan pih meunyoe na cair, meunyoe teumpat beku, cit maté teuh. Nyan eu thon-thon nyoe ilham teuh nyan tapeugah. Hanjeuet sagai tameucukot keu agama, cit ka jih-jih tam tu. Meuhi teupeue that droe ata kafé beugöt. Imeusen nyoe maksud lôn. Ha, igob lomba azan, bak tanyoe dak jeuet lagèe nyan. Ureueng-ureueng azan, leubeh-leubeh binéh jalan, nyang meuseujid-meuseujid nyang lagak-lagak, beulagak ureueng azan. Beuseumangat ureueng deungoe nyoe lagèe ureueng-ureueng beuet bunoe, masya Allah. Hayya 'alas shalah. Nyang meunyoe tajak dari hinoe keu ka trok blang beuladeh baru beh. Takat hayya 'alas salah sigoe teuk paih bak kubu syahid lapan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Paih meureudu. La ilaha illallah. Ka trok beureunon. Nyoe kan, tadeungoe ureueng azan, yo teuh na. Hayya 'alas salah. Nyan kan ureueng rumoh jak meuseujid, nyang ka trok meuseujid jak woe. Tanyong lé ngon keupeue ka woe, peue tatamong lam meuseujid, ipat teungoh geuproses, teungoh trek nyawöng, dak sambung-sambung, jampu-jampu masalah. Peunteng, ya. Makanya ukeue, peugöt lomba azan, lomba dalail khairat, lomba tajhid mayit, itu rasa syukur geutanyoe kepada Allah, syukur kepada manusia, artinya syukur kepada Allah. Lomba tajhid mayit, cara seumanoe mayit. Peunteng, ya. Alèh nyan peue lomba lom, peugöt lomba ureueng inong, Pak PJ kan, dak jeuet lomba baca Yasin Fadilah. Yasin Fadilah, lomba baca surat Waqiah, lomba Samadiyah. Mangkiban cara teungku beuseureuntak watèe baca, beurôh-rôh makhraj, teuk tahôi Abu Imum Syik tayue simak, soe nyang leubeh göt. Ci neueu gob bak TV, watèe beungoh ban suboh teungku. Karena jamaah, oh jamaah. Alhamdulillah. Nyan tanyong dari mana? Kami dari jamaah majelis taklim Pulen. Kami datang kemari. Mau tanya Pak Ustaz. Igob na jamaah trok bak bajèe, neueu seuragam mandum. Tanyong meunan peugah tu. Na jamaah Samadiyah, bila peureulèe na bajèe seuragam mandum. Alèh nyan geunilai soe nyang baca nyang leubeh göt, beusaré. Nyan, nyan peunteng. Peugöt nyan. Lomba Samadiyah. Alèh nyan peue lomba lom? Lomba hafid Quran. Nyan, hafid Quran nyoe peunteng that. Nyan neueu uroe nyoe. Ilôn ka jameun ka lôn peugah-peugah nyan bak dakwah. Peunteng that beuna lomba-lomba hafid Quran. Uroe nyoe ka teubukti neukalon. Nyang keuneuk ék keu gubernur, watèe geubaca Quran, watèe tabandeng-bandeng, soe göt jih ngon nyoe, ka keuh tapiléh nyoe, tabandeng dua. Lagèe tanyoe bandeng Abu Lahab ngon Abu Jahai soe göt. Alah göt Abu Jahai, sabab Abu Lahab ka geukheun tabbat yada Abi Lahabi wa tab, ceulaka. Abu Jahai hana itreun ayat, ka keuh Abu Jahai tapiléh. Ha, payah piléh meunan Quran. Kon göt, watèe tabandeng brok ngon brok. Tapi watèe tacok awaknyan siap taba teukeunong kan ngon aneuk miet beuet TK, watèe utes teungku lheueh keu aneuk miet TK. Man meunyoe hana bak baca Quran, hana roh ék jeuet, ék cinta keu Quran, ék cinta teuh keu ureueng beuet Quran, hana peue harab, hana peue harab. Ya, meunan. Ilôn tuan ureueng jih kan teuingat lôn, ci neutanyong sang bak ureueng nyoe. Inoe ramé ureueng Pidie kan? Ureueng Pidie ramé kan? Di Pidie uroe jih jameun kan na bupati sidroe Pidie, uroe jih kan lé plah dua Pidie. Tapi nan ka tuwoe lôn, Pidie, di Pidie. Nyai geuh nyan bupati nyan sampai geupeuduek kan musabakah, geujak hôi peugöt haflah Quran. Muammar geuundang, galak geuundang Muammar jak watèe nyan Khumaidi, awak-awak ahli Quran beuet. Ya, pakon droe geuh rupanya droe-droe geupeuék geujak beuet. Nyan meunyoe ureueng beuet, iji galak keu ureueng beuet. Itu nyang meunan udép tanyoe nyoe. Meusi rumoh nyan na peugawée, yah peugawée, ma peugawée, nyan geumita meulintée teungku nyang peugawée. Nyang keujeuet nyang tanyoe kon peugawée, na peue jak rumoh peugawée, lakée meu'ah. Mohon maaf, lewat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan toke nyan geumita meulintée nyang meukat, meunyoe geuh nyan tukang meukat, meulintée meukat. Tapi meunyoe lam rumoh nyan lakée meu'ah teungku di dalam, nyan beuteungku trok rumoh nyan. Meunyoe rumoh nyan trok agen sabu-sabu, beuteupeue di dalam ka awai na. Na peunampong. Nyang keujeuet tanyoe meunoe geupeugah lé Allah. Ci neukalon cuntoh nyang paleng toe lôn boh cuntoh lagée ureueng keumawe. Na toe neueu ureueng keumawe mi? Keunoe neueu mi, nyoe gakawe. Gakawe nyoe pat takeumawe. Takeumawe lam lueng hai mi meutuwah. Meunyoe lam paya takeumawe, teuntée gakawe ubeuet. Peue ata nyang takawe? Eungkot krup. Eungkot krup nyan na tom neueu eungkot krup ubé silop Jepang raya? Hana. Meunyoe na meuteumé eungkot krup ubé silop Jepang, teungku nyan viral. Ibu peusawa bak TikTok, nyan meugah lam gampông eungkot krup meujén. Eungkot krup nyan lhée aneuk, aneuk jaroe ateueh rayeuk, nyang mita peuduek lhée aneuk jaroe nyang keubeubé noe krup, ubeuet bak nyan na teungku. Meunyoe meunan krup peureulée teungku teuntée, meunyoe peureulée teuh eungkot ubeuet, modal ubeuet. Maka gakawe halôh that tabloe gakawe. Meunyoe meunan gakawe ubeuet teungku tamita trieng-trieng halôh. Meunyoe meunan beuneung pih ubeuet teungku. Meunyoe beuneung ubeuet teuntée mata ubeuet. Meunyoe mata ubeuet eumpeuen ubeuet. Pat taboh keu eumpeuen krup? Seurabée, glang, kaya kan? Daruet. Pakon taboh ubeuet-ubeuet glang taboh? Karena nyang peureulée geutanyoe krup beuikat atau beu-ubeuet peureulée. Jinoe tapeureulée beurayeuk, teuntée beurayeuk. Payah peurayeuk mandum, peureulée bacé meusi tanyoe. Bacé beu nyang raya beuikab, hawa teuh bacé raya nyan. Teuntée geukawe beurayeuk bacut. Meunyoe geukawe rayeuk, beuneung beurayeuk. Meunyoe beuneung rayeuk, mata beurayeuk, bék sampai mata krup, han ikab bacé. Ban beurayeuk mata, beurayeuk eumpeuen, puta taboh keu eumpeuen meunyoe bacé. Peureulée teuh keu bacé puta taboh keu eumpeuen. Peubuet adée ka nah droe. Hana ituri adée ka nah bacé. Iji meunyoe hana tuoh seuôt, neupreh gob seuôt. Bék meuhi ulok-ulok that dakwah gob. Ka? Meunyoe meunan teupeureulee keu bacé taboh cangguek. Meunyoe aneuk cangguek, aneuk bacé ikab. Meunyoe ma cangguek, ma bacé. Ka, tabeudôh tajak teuh u laôt. I laôt peureulée taneuk kawé yée, Teungku, eungkot yée ka ubé-bé raya, meusi neuboh teuk glang keu eumpeuen ngon mata krup nyan, neujak kawé yée, ék ikab? Ci tré ju sigoe. Ci neujak teh ju sigoe nyan. Maté droe-droe neuh meusigoe ngon glang nyan, glang cit ka awai maté. Maté yée-yée lam laôt ubé na han neuteumeung yée ngon nyan. Pakon modal ubeuet han mungken laba jih raya. Na muphom talôn peugah? Meunan gu. Meunyoe peureulée keu yée Teungku surée keu eumpeuen, mita mata beuraya mata, yue peugét mata bak tukang laih beuraya mata kawé, boh surée keu eumpeuen, buam ti, khum iteugom lé yée. Meunyoe meunan, tanyoe uroe nyoe puta peureulée beuwoe rumoh tanyoe, beuna eumpeuen nyang cocok ngon nyan. Peureulée teuh peugawée, beuna peugawée dalam. Peureulée keu artis, beuna artis lam rumoh nyang keujeuet sabe-sabe artis meukawen. Nyan neugalak. Meunyoe peureulée, ci neueu uroe nyoe, nyang kaya keu sabe-sabe kaya keu meukawen. Meusi iwoe rumoh tanyoe hi tamong moto, bai tamong Ventur itamong. Nyan beuneuteupeu nyan. Meunyoe linto ngon Ventur, i dara barô, Avanza na i rumoh. Crup iwoe Innova linto, nyan dara barô na Honda Jazz i rumoh. Crup iwoe linto ngon moto meu, nyan dara barô grek tulak tapéh i rumoh. Memang kon mandum, tapi akan meunan sering. Na peureulée droeneuh linto aneuk neuh beusaleh, beusaleh. Ikah lé inong, "Dek, lihat sini." Keunoe ka eu teuh geupeugah lihat sini. Nyang inong, nyang inong. Nyang inong nyang gadéh, droeneuh nyang ka tuha, oi kudeh neueu. Hai dek nyang gadéh, na peureulée linto keu beugöt? Peureulée, meunyoe linto keu beugöt, kah beugöt. Beuawai pancéng ngon göt, ngak trok barang göt. Na peureulée linto beusaleh, kah beusalihah. Ikah peureulée keu linto beuna tupi bak ulée, kah beumeujilbab. Meunyoe peureulée kah linto beuiluweue puntông, ikah beu ngon iluweue kolor keumaén. Nyoe kepala aku. Ih, droeneuh piah na sép-sép neupoto, eunteuk tapoto dua teulom. Lalu kupeugah aduen keu droeneuh. Bukai lé. Nyo hai. Paih meuputa meunan, paih geupoto, teuh geupeuék bak Facebook, ék bak TikTok, Teungku meuputa ulée meunan. Ipeugah teuh gob hana ganteng Teungku, kok sakét até teuh. Bukai lé, keunoe neueu peubuet ka keunan. That na dakwah malam nyoe meuramah that. Teungoh lôn peugah keu cuntoh that nyoe. Nyang keujeuet tanyoe meunan. Ci neueu meunyoe i rumoh biasa kan, nyan meunyoe nyang inong nyan keureuja bak Polindes, nyang inong bak Polindes, nyang lakoe bak kantô camat. Kan sering meunan kan geupeugah Tuhan kan? Nyang keujeuet artis geupupok ngon artis Tuhan. Artis han itueng nyoe. Nyan artis reutak-reutak kamoe han itueng, geupayah itueng. Ilôn ka lheueh kujak u Jakarta. I Depok kudakwah, i Depok, paih likot nyan ipeugah lé awak nyan, i likot meulasah, nyang pat rumoh Ayu Ting Ting, kupeue tajak bèk upai lôn. Peugah ilôn trok keunan itanyong, "Ke mana, ke mana, ke mana?" Ho kutuho ilôn, ilôn pi gob bah. Buka peue. Nyang keujeuet meunyoe peureulée aneuëk teuh kan, meusti nyang dara-dara peureulée aneuëk teuh linto, aneuëk teuh beusaleh, beumalém, meuheuet hawa teuh keu teungku, beupimpin, beujeuet peugét dayah-dayah, lampôh teuluwah ipat, reuncana na taneuk peugét balée-balée, ngat na ureuëng beuet inan, ka tasiab lampôh-lampôh. Nyan eu aneuëk teuh nyang gleh, nyang tari bacut, nyang na pikeran, artinya jenius bacut, neu-eu nyang na pikeran. Nyan bék tajak jok brat bak sikula, kheun hanjeuet sikula. Itanyoe mubalek. Eunteuk nyang hi-hi gleh putéh silop swallow isok ék ta-eu, nyan bak sikula keudeh, bak akper. Na saboh teuk i rumoh nyang modal tinggi-tinggi, teuiduek i babah ngon rija-rija. Hi hana tuho meupeuék bak TikTok kon, bak Facebook hana soe suka. Alah, tajak jok bak teungku keudeh. Jok teuh bak teungku. Teutrok bak teungku, i teungku pih teutrok jih. Yasin sabe-sabe pih tabaca. Ngak bagah gadôh. Hai, tem gadôh pih jih. Adak meuburông tujoh ka jameun gadôh, ijih han gadôh-gadôh. Teuiduek teuh balée meunan-meunan. I abah meurija-rija. Teuisok teuh leuko meunan, ya tanyong-tanyong. Teungoh mugreb, igob ka iék musala jih ngon teuleukom, teungeut bak sagoe balée, tingat teupeue nyoe, asoe tanoh. Bék meunan lah. Nyang peugah di agama, galak keu agama, bagaimana dukung agama, watée dukung agama, aneuëk teuh nyang ta-eu nyang na carông-carông bacut, yue keudeh jok bak dayah. Aneuëk muda nyang gleh-gleh, nyang na pikeran jenius, jak bak dayah. Nyo ka, mantong aneuëk muda nyang ground bacut, ya, ka jeuet keu dokto jih. Hai kon hanjeuet, tapi brat keunan laju, meukoh laju keu agama na. Teuta-eu teuk nyang model-model, oh, keurebo meunan. Hi na meu'oh saoh kacamata jih ka ukuran pakai kacamata ka lheueh min padum ka. Hana dulu. Mam jih ka kacamata mantong kan min, tinggai jok bak dayah min, nun, we, ha, wassalamu meulinggai ju. Bék nyang ka trok bak min ya ju. Nyang bak awai-awai bacut lah, nyang bak alif, ba meunan. Bék sampai kacamata ka min, tinggai trok keunan min, nun, we, ha, wassalamu, kaya wa ju. Hai trok beugöt. Ci eu nyang gleh-gleh hi bacut siap lagée kong keumawe tanyoe. Ya, peureulée peue siap peureulée. Ya, peureulée tanyoe eungkot raya teungku, eumpeuen beuraya. Eu eumpeuen nyang gét bacut. Nyang meunyoe eungkot raya nyang i laôt nyan ureuëng peugah eungkot cit noh iboh keu eumpeuen, cumi-cumi iboh keu eumpeuen. Man cumi-cumi padum yum sikilo. Nyan boh keu eumpeuen beugét. Itanyoe ban ta-eu na aneuëk dara gleh bacut. Ya, ngak geuwoe teungku rumoh tanyoe cicok siap. Boh bak beuneung hapit, paneuk beuneung keunan blang beuladeh. Oh, panyang beuneung, siap, ba peuneung, beuna peuneung, meusaboh padub, keudeh, usama langa. Hinan ramé teungku-teungku, ya, lam kawan teungku nyan, tati aneuk, teungku, ci. Na teungku nyan 500 ni inoe, na meusaboh hana hawa aneuk aneuk kèe. Tatiek kawé ta-eu bak le eungkot. Watée ka jai-jai eungkot ka meutamon siap neutiek kawé, adak meuhana eumpeuen pih meusilakan lam kawan nyan. Hana ikab teungku meusarok bak iku meusangkot. Tatiek ju keunan adak kon nyang malém that, seumi malém duek-duek lông ka meureumpok inan sama langa. Fatihah insya Allah glah, meunyoe duek lông pun glah Fatihah. Ikam nyoe lawan gubernur baroesa nyan meupeuet teuh aja lagée-lagée. Mon kutarek tiga kan deungoe. Nya, cicok nyang tari-tari hi keudeh u Samalanga. Na meulimong thon inan di Samalanga. Watée 5 thon di Samalanga siap, takareue bacut, takareue siap, takareue. Lagée keumawe, hana ikab-kab kareue kadang eumpeuen ka habéh. Wan takareue tatanyong bak aneuk, "Kiban ka nyan?" "Alhamdulillah, Ayah." "Peue alhamdulillah?" "Ka beuet mahli, Ayah. Lôn geuyue bloe mahli." "Kon nyan kutanyong." "Peue cit, Ayah?" "Na soe lakée kah? Hana teungku-teungku bangai meusaboh inan?" "Alah, Ayah, nyan lheueh peue-peue malée gob-gob." "Oh, ka lheueh ikab, jak lom." 10 thon di Samalanga nyan, iwoe aneuk, "Assalamualaikum, Ayah." "Waalaikumsalam." "Ayah, peue nyan?" "Na teungku nyang gurée lôn beungoh, awak Banda Aceh, Ayah." "Man?" "Geulakée jak keunoe, jak silaturahmi ngon ayah, ayah." "Ka ikab, ka ikab, aneuk, ka ikab, kareue, kareue, woe, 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 aneuk meutuah, woe, gisa bak pong, gisa bak pong." Ka jeuet aneuk. Kiban teuma aneuk, "Angkeuh malam roh nyan watée beuet, geutanyong nyoe in huruf syarat, ngon peue tajaweueb, kuseuôt lôn ngon pha." Geuseuôt teungku nyan, "Oh, berarti pha kah ngon pha lôn, saban." Ka jeuet, ya. Man 10 thon barô meureumpok lakoe ku, 10 thon barô ikab istilah eungkot. Hai, eungkot nyang meuhai ngon mangat payah ikab. Beuneupatéh lôn. Eungkot lam laôt teungku nyang mangat payah ikab. Nyang ikan teunga teungku cukôp mangat ikan teunga. Meunyoe i laôt peue ikheun koli kheun. Eungkot raya nyan, nyan payah ikab teungku. Eungkot bawai mangat teungku, han ikab kawé bawai. Meumusim hana tiep uroe na bawai, meuthon kadang-kadang. Na nyang sithon sigoe keudeh barô meureumpok bawai. Eungkot rayeuk-rayeuk nyan teungku treb ikab, payah tatambang ilée. Han mudah that ikab. Geuseuôt lé ureuëng pané meunyoe eungkot kon mudah ikab teungku, empat bak binéh ié nyan tajak inan, empat i ujong blang lewat nyan. Man tatiek ikab aju beutôi, nyang bak binéh biasa suwiek. Suwiek bagah ikab jih, seubab jih empeuen pih hana meucéh that suwiek, hana meucéh blé boh-boh udeueng-udeueng jih ék tatoh meutamon. Suwiek nyan ngon meuduro, ngon taneuk pajoh yo teuteutob, ngon udu asoe that. Nyan meunan, itu nyoe pih lagée abang nyan. Aneuk tanyoe 10 thon keudeh barô na jodoh i Samalanga. Waduh, i sampéng rumoh siat na ureuëng jak lakée. Barô sa bali meucre ka trok di lakoe laén, cit lakoe-lakoe hana beureh trok. Eunteuk jak meunikah bak kantô kuakét, buku nikah ka lheueh teubiet, buku cre ka ipuwoe. Awai ipuwoe buku cre ngon buku nikah. Nyan, ha, meunan. Maka nyang taharapkan beulagée nyan. Siap, 10 thon aneuk geutanyoe bak dayah. Teuma kan guru jih ipuwoe rumoh. Bah ipuwoe guru, siap, ka geuwoe-woe teungku keunoe. Tanyoe lampôh ka siap. Nah, tapeugah bak teungku, teungku bék teungku gisa lé, inoe aju teungku. Nyang pat balée-balée nyan tapeudong bak sagoe nyan ilée balée-balée ék manok. Insya Allah, ka teudong balée lam gampông. Bang geu nyan ka geudukong lé geuchik. Ha, mugreb phon ka bang geuwoe teungku cit ka meuri ju gampông tanyoe. Ka trok keu nyan tukang azan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Man bèk neueu sulông tiep malam. Pih nyan contoh. Man meunyoe dudoe nan hana tueng keu meulinten. Bit bangai nyan. Man bèk na tueng lông lé kèe kana. Kana poi. Ha, hana tueng cit kadang ukeue laén lom balek pikeran. Bukai lé. Nyoe na nyang kamoe pikeran lah kawan. Cak, nyang model nyan, siap, luar biasa teungku. Ya, ban lheueh azan geutanyoe teungku imum, soe azan lé, sang jareueng tadeungoe. Bang geujak aju sab, oh, assalamualaikum, waalaikumsalam. Oh, pane teungku, lôn tuan linto si Nyak Ni. Nyak Ni ta, nyang meunoe meunikah meunoe. Oh, alah, nyan keu teungku imum mana tu. Oh, mapah that-that teungku nyan. Nyan teungku lheueh azan, teungku ju keu imum. Ka geuhnyan imum. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sampai waladdallin. Amin. Habéh seumayang baca doa mandum, habéh meudoa duek-duek sam umat jaroe kheun keu imum. Teungku pat baroekon. Lôn tuan, lôn di Banda. Kan bak beuet, blang beuladeh hawai. Ahli nyan nyoe ka beuladeh blang. Jadi beuladeh blang nyan pat, maksud jih bak dayah cit, dayah laén cabeueng. Oh, meunan. Peugah haba that, pat geuchik, empat rukok teungku. Pih rukok lah tibak. Siap, habéh watèe pih rukok, ka tamong watèe Isya. Geuteu'oh teungku imum. Teungku azan ju lom keulayi. Ka lom. Nya, habéh nyan lheueh seumayang-seumayang Isya, duek-duek peugah haba lom. Barô geujak woe teungku. Siap, ban geujak woe teungku. Ya. Assalamualaikum. Mi rumoh cit teungoh pleuh-pleuh kado dum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Awak pleuh kado, kado-kado iba plueng di hulu amalé. Dah tunggu, tunggu, kado, wah, ih, ku malée, ku belum. Dara barô keudeh lam kama. Pajoh bu di lam kama bang tok-tok pintu, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Buka pintu. Masya Allah. Ya, seunang hati tu meureumpok lagèe. Maka peugöt lomba, ukeue puta lomba, lomba tajhid manyèt, lomba hafid Quran. Bila peureulèe, nyang hafai Quran, nyang hafai sijuz tabi péng 1 juta. Sijuz 1 juta. 30 juz, nyan na meuhi geuhon. Droeneuh hana neubi péng, pane geuhon mat. Nyang bak ureueng bi tadi nyang ék geuhon. Nyan, enteuk Bapak PJ nyan tulông neupeugah bak bupati asli, enteuk ukeue soe nyang jeuet keu bupati. Nyang ukeue nyoe ka piléh-piléh bupati, soe nyang jeuet bupati nyan meunan neupeugah program. Nyang hafai Quran bila peureulée sijuz sijuta. Ha, oh, 2 juz jihafai Quran, 2 juta. Nyoe jeuet 30 juz, 30 juta. Oh, han jeuet meusijuz. Nya, baru tabi jus jeruk. Hék ya hafai, "In kuntum afala ta'qilun ta'lamun." Ni keudeh bak jus jeruk ju keudeh. Meutuléh lam Quran, "Wa mamati ayyang talifun." Wa mamati ayah talifun, meutuléh lam Quran, teubaca jih, "Wa mama mati ayah talifun." Mai maté yah, ayah talifun. Ha, nyan tapeugah ju keudeh bak jus, keudeh bak jus alpokat atau bak jus pisang beung ju keudeh. Ha, nyan peugét lomba. Itu rasa syukur geutanyoe kepada puta nyang ka tuwoe nyan. Syukur geutanyoe kepada pejuang-pejuang nyang meunan. Nyan lomba nyang peugét. Peue that lomba lom tapeugét Teungku? Lomba peugét lomba lagée semacam cerdas cermat. Aneuk-aneuk miet peugét cerdas cermat tentang agama. Tanyoe rukun iman, rukun Islam. Ahli nyang peureulée tueng seumayang, bateue seumayang. Nyan cukup peunteng nyan, kan? Ha, sifeut 20, padum geubagi. Ha, kan? Ha, pada bagi pada sifat nafsiyah, salbiyah dan sebagainya. Nyang peunteng. Ahli nyan bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha lakée meu'ah, abu-abu ureueng chik lôn tuan. Tapeugét lomba cit sigoe nyang tuha-tuha. Man peue lomba ureueng tuha-tuha Teungku nyang ka tuha-tuha bacut, ha, nyang ka na cucoe. Peue that lomba Teungku? Lomba hafal ayat-ayat pendek. Doa makan, doa tamong WC, ta-eu jeuet keu peue hai? Na nyang balek-balek kheun, doa tamong WC, "Allahumma barik lana fima razaqtana wa qina adzabannar." Igob pajoh bu nyan lam WC nyan doa. Teukeunong pajoh bu, "Allahumma inni a'udzubika minal khubsi wal khaba'is," ka doa tamong WC keu. Nyang habéh gura na teukeupajôh bu, "Bismika Allahumma ahya wa amut." Doa teungeut lam pingan bu na meureujoh-reujoh ya bah. Nya, nya peugét nyang lomba. Bila peureulée nyang kamoe tuha-tuha nyang lomba doa manoe junub sigoe. Nyang jeuet tatéh lam kawan nyoe. Kadang that ramé na nyang han jeuet-jeuet. Na nyang sayang teuh teuka geumat, iya kan, geudong bak mon. Allah. Allah. Allahu Rabbi ka tuwoe ku. That treb dau kung keuli. Pane na that treb ka hantom keudong lagée-lagée nyan. Seulama keunong gula ku. Hana ku doa peugah lé. Beuklam lé kiban sigoe ka keuroh. Man doa ka tuwoe ku. Alah ya Allah. Allahumma laka sumtu wa bika amantu. Ka doa buka puasa ke. Terima kasih yang sudah menonton dakwah Tengku Abdul Wahid terbaru tahun 2025. Mudah-mudahan kita sehat selalu dan dimudahkan rezekinya. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sampai ketemu di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.